Наци библиотекинче чӑваш халӑх аталанӑвӗнче пысӑк вырӑн йышӑннӑ ҫынсене аса илчӗҫ. Унта ҫутлӑх элчисем Николай Ильминский, Николай Поппе, Константин Прокопьев тата вӗсен чӑваш ӑслӑлӑхӗнчи тӳпи темӑпа ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса калаҫрӗҫ. Николай Ильминский профессор тухӑҫ тӗпчевҫи пулнӑ. Николай Поппе педагог тӗрӗкпе монгол чӗлхисене тимлӗх уйӑрнӑ. Константин Прокопьев вара чиркӳ ҫынни пулнипе пӗрлех халӑх йӑли-йӗркине тӗпченӗ. Пуҫтарӑннисем ӑсчахсемпе вӗрентекенсем, библиотекарьсем паллӑ ҫынсен пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне пысӑка хурса хакларӗҫ. Ильминский пирӗншӗн тата паллӑ япала вӑл вӑл чӑваш чӗлхипе те статьясем ҫырнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Чӑваш чӗлхипеле пӑлхар чӗлхи тӑванлӑ пулни ҫинчен малтанхисенчен пӗри пулкаласа ӑнлантарнӑ. Унтан тата Ильминскипе пирӗн Яковлев ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Пирӗншӗн Прокопьев чи малтан вӑл чӑваш этнографӗ пулнипе паллӑ пулса тӑрать. Унӑн пысӑках мар статйисем, калӑпӑр, вӑл чӑвашсен туй йӑли-йӗрки пирки тата чӑвашсен вилӗ пытарас йӗрки пирки тӗплӗ ҫырса кӑтартнӑ. Поппе вӑл нимӗҫ, Атӑлҫи нимӗҫӗ кунта пулнӑскер, вӑл мӗн ҫуралнӑ Китайра ҫуралнӑ вӑл, вӑл пирӗн ашшӗ унӑн посольствӑра ӗҫленӗ. Унпа Китайра ҫуралнӑ вӑл, кайран вӑл кунта пирӗн монголист пулса тӑрать. Паллӑ ӑсчахсем ҫырнӑ ӗҫсемпе Раҫҫейре тата урӑх ҫӗршывсенче усӑ курнӑ. Тӗрлӗ вӗренӳ тата тӗн литературине хатӗрленӗ. Чи пӗлтерӗшли чӑвашла кӗнекесем те пичетленӗ. Константин Прокопьев, сӑмахран, ҫулталӑк кӗнекин авторӗ.